And Audrina, eat your heart out. I used to listen to you, don't wanna bring arms out. I've got so many clothes, I keep some in my aunt's house. Disturbing London, baby, we about to branch out. Soon I'll be the king like Prince Charles, Charles. Yeah, and there ain't nobody fresher. Semester to semester, raving with the freshers. 20 light bulbs around my table and my dresser. CLC compressor, just in case that don't impress her. Say hello to Dexter, say hello to Uncle Fester. Got 'em gazing at my necklace and my crazy sun protectors. G-Shocks, I got a crazy dumb collection. Haters, I can't fucking hear you. Yeah, we bring the stars out. We bring the women and the cars out. Let's have a toast, a celebration, get a glass out. And we can do this until we pass out. Let it rain, let it pour away. Yeah. We won't come down until we hit the ground and Pass out. Yeah, they say hello, they say hola, and they say bonjour. I'm pissed I never got to fly on a Concorde. I've been Southampton, but I've never been to Scandal. I'm fucking crazy with the kicks, call me John Claude. I'm back to be a bigger star than my mum bought. Cause every day I got a creepy at my front door. Now I drive past the bus I used to run for. Where's my fucking clap, where's my encore? I'm with alone, cause I was born alone. I chops her just for fun, I'll never ever call her phone. I leave her in the club, I'll never ever walk her home. The fucking foundation, I'm the cornerstone. I'm very famous, I'm so alone. And if your son doesn't, I beg your daughter know. Check out my visual, check out my audio. Extraordinary yo, hope you enjoy the show. Yeah, we bring the stars out. We bring the women and the cars out. Let's have a toast, a celebration, get a glass out. And we can do this until we pass out. let it rain, let it pour away. We won't come down until we hit the ground and Pass out. Look at me up in the cheeky bastard leather. Look at all the drama we started now. I'm in here laying on my back, singing DJ, won't you give me one more?
It starts with One thing, I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away. It's so unreal. Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Trying to hold on to didn't even know I wasted it all just to watch you go. I kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time I tried so hard and got so far. But in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter. One thing, I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to remind myself how I tried so hard. In spite of the way you were mocking me, acting like I was part of your property. Remembering all the times you fought with me, I'm surprised it got so. Things aren't the way they were before. You wouldn't even recognize me anymore. Not that you knew me back then, but it all comes back to me in the end. You kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time when I tried so hard and got so far. But in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter. I put my
für eine Kotelette. In den Niederlanden sagt man, ich mag Kotelette. Joost klein, ich höre nicht gerne auf Gesetze. Ich bin nur ein kleiner Friesenjunge und ich wohne hinterm Deich. Ja, Ostfriesland ist ein schönes Land, wie die Schweiz und Österreich. Oh, bin ein Friesenjung, bin ein kleiner Friesenjung und bin ein Friesenjung, bin ein Friesenjung. Bin ein Friesenjung, bin ein kleiner Friesenjung und ich wohne hinterm Deich. Ich bin Berliner Kinder, bin kein Friesenjunge. Sie sagt Agu, du hast eine geile Friese, Junge. Ich geh mit Joost nachts raus und wir sind mies betrunken. Es wurde zwischenzeitlich hell, jetzt ist es wieder dunkel. Ja, ich sprech nicht Joos-Sprache, doch ich habe ihn verstanden. Hol mir Friese, scherbes Bier und dazu eine China-Pfanne. Ski, Agu, esse Magic Trüffels in den Niederlanden. Heute bin ich top, sie meinten, ich werd Niederlanden. Aber Ich finde Wein lecker. ich bin kein Kenner, doch ich bin ein Feinschmecker. Aber Motherfucker, ich küsste deine Schwester. hier wird nicht eingebrochen, doch wir hören Einbrecher. Aber Bin ein Friesenjung, bin ein kleiner Friesenjung und bin ein Friesenjung, bin ein Friesenjung. Bin ein Friesenjung, bin ein kleiner Friesenjung und ich wohne hinterm Deich. München, Stuttgart, ich weiß nicht wo ich bin. Köln, Hamburg, wieder in Berlin. München, Stuttgart, ich weiß nicht wo ich bin. Köln, Hamburg, wieder in Berlin. Coming out of my cage and I've been doing just fine. Gotta be down because I want it all. It started out with a kiss, how did it end up like this? It was only a kiss, it was only a kiss. Now I'm falling asleep and she's calling a cab while he's having a smoke and she's taking a drag. Now they're going to bed and my stomach is sick and it's all in my head, but she's touching his chest. Now he takes off her dress. Now let me go. And I just can't look, it's killing me. And taking control. Jealousy turning saints into the sea, swimming through sick lullabies, choking on your alibis. But it's just the price I pay. Destiny is calling me. Open up my eager eyes, 'cause I missed the bright side. I'm coming out of my cage and I've been doing just fine. Gotta be down because I want it all. It started out with a kiss, how did it end up like this? It was only a kiss, now I'm falling asleep and she's calling a cab while he's having a smoke and she's taking a drag. Now they're going to bed and my stomach is sick and it's all in my head, but she's touching his chest. Now he takes off her dress. Now let me go. 'Cause I just can't look, it's killing me. And
gestir, við byrjum keppni eftir 5 mínútur. Barinn inni, hann var líka að opna, þannig að röðin getur splittast. Ég vil biðja fólk að vera ekki fyrir hurðinni þarna því keppendur labba þarna inn. Og já, eins og ég segi, byrjum eftir 5 mínútur, hellið vel í ykkur og förum að byrja þetta partí. Sie stand an der Theke, ihre Freundin war dabei. Sie erzählte mir, dass sie Krankenschwester sei. Das Partymachen wichtig, aber es gefährlich ist, wenn man beim vielen Feiern das Zwischenbier vergisst. Und wer das nicht kapiert, der wird abtransportiert. Wenn der Krankenwagen kommt, ist die Party vorbei. Die Promillegrenze liegt wieder bei 3,3. Wenn der Krankenwagen kommt, ist die Party vorbei. Die Promillegrenze liegt wieder bei 3,3. Ich kann zwar sehr gut tanzen, aber nicht mehr fahren. Mir hat wohl jemand heimlich Alkohol ins Bier getan. Das finde ich nicht schön, das ist doch voll gemein. Ich gehe zum Krankenwagen und leg mich hinten rein. Schön blau und rappenvoll, passt das Blaulicht auf das Doll. Wenn der Krankenwagen kommt, ist die Party vorbei. Die Promillegrenze liegt wieder bei 3,3. Dann öffne ich die Augen, alles wie gewohnt. Der Krankenkassenbeitrag hat sich wieder mal gelohnt. Der Chefarzt meint nur sie schon wieder und ich sag, locker bleiben, weißer Mann, ich komm jetzt jeden Tag. Wenn der Krankenwagen kommt, ist die Party vorbei. Die Promillegrenze liegt wieder bei 3,3. Wenn der Krankenwagen kommt, ist die Party vorbei. Die Promillegrenze liegt wieder bei 3,3.
góða kvöldið, Sjallinn, og verið velkomin á úrslitakvöld Sjalli Palli! Fyrsta sinn á þessari stærðargráðu á Íslandi, fyrsta skipti í Sjallarum, fyrsta skipti á Akureyri. Má ég heyra þessi ykkur? Þetta er orðið árlegt og ef við ekki bara byrja þess að tala síðustu 2 daga, já í gær og í dag. Geggjuð keppni, gekk ekki eðlilega vel. Menn eru mættir í sínu fínasta pússi. Frábæri píluspilarar og ef ekki að fagna þið aðeins hvað pílan er orðið stór á Íslandi. Hún stækkar bara og stækkar. Við skulum núna aðeins tala píludeild Þórs. Þessi hugmynd fór í gang. Ég og Dabbi sættust niður á skrifstofunni í bankanum. Töluðum aðeins það að við vildum gera eitthvað stórt hérna fyrir norðan. Svo hófst vinnan og hún er ekki búin að vera eðlilega þægileg. Allt sem ég er búin að segja við píludeild Þórs, þeir segja bara já og hér erum við í dag. Hvað er ykkur? Sko, ef við förum aðeins yfir fyrirkomulagið, í kvöld þá verður spiluð 8 manna úrslit karla, best of 7, undanúrslit karla, best of 7, úrslit kvenna, best of 7 og svo úrslit karla, best of 9. Þetta er í þessari röð. Það verður ekki langt á milli leikja, max 4 og 5 mínútur. Þannig það er gott fyrir ykkur að fara. Við seljum bjórkönnur á borðin, við seljum flöskuborð inn á borðin. Þannig að veslið fyrir borðið og dælum aðeins í ykkur í kvöld. Hvað er ykkur? Við viljum þakka öllum styrktaraðilum í kvöld. Við viljum þakka öllum pílufélögunum sem að lánuðu búnaði sinn. Við viljum þakka miðaldra konunni sem að lánaði píluspjaldi úr skúrnum sínum og skóliuna. Og við viljum þakka ykkur öllum kærlega fyrir komun á norður. Nú byrjum við þessa veislu. Fyrsti leikur. Það er á milli Valþór Atla Birgisson Þórsara og á móti honum eru vinir okkar frá Grindavík, það er Pétur Rúrik. Það er Pétur sem að byrjar hér í kvöld og ég skal segja ykkur sturlaða staðreyndum af Pétur að ísbirnir eru örvhentir nákvæmlega eins og Pétur. Hann byrjaði pílu 2015, Íslandsmeistari einu sinni í 501 og hans nickname er Ísbjörni. Við bjóðum Pétur Rúrik velkomin á svið Sjalli Palli. Má ég heyri ykkur? Takk þeim auka hringina, gefðu fólki 5, sýndu hver er kóngurinn í Grindavík. Við gefum Pétur Rúrik gott klapp, come on! Þá er komið að næsta keppanda. Hann er úr þorpinu frá Akureyri. Er ykkur úr þorpinu hérna? Hann byrjaði pílu í gær, heyrðist mér.
Og hann mættur á stóra sviði, það byrjaði 2022. Hann hefur farið svona 6 sinnum úr axlarlið, gömul handboltameiðsli. Valþór Atli, hann vildi ekki koma með nickname, ég kalla hann Draugurinn. Því hann lærist með frá veggjum og allt í orðinn bestur. Valþór Atli Birgisson. Má ég heyra þessi ykkur? Hei, hei! Nú, kæri Sjalli, spilum við Pílu! Það Pétur sem leik. Game on! Backstreet. Film. Gjörtjófin. Fimmtíu og átta. Áttatíu og tveir. Einhundruð og 19. Níutíu og 5. Áttatíu og 3. Fimmtíu og 8. Fjörutíu og 4. Tuttugu og 7. Leggur.
63. Petronio. Tuttugu. 99. Þrjátíu og sjö. Leggur. Fjörutíu og þrír. Áttatíu og þrír. Fjörutíu og níu. Níutíu og tveir. Score.
46. Leggur. Tuttugu og sex. Fimmtíu og átta. Fjörutíu og einn. Fjörutíu og einn. Fjörutíu. Níutíu og sjö. Nítján. Þrjátíu. Sextíu. Sextíu. Fimmtíu. Fimmtíu og sex. Fjörutíu og sex. Tuttugu og átta. Leggur. Sextíu. Sextíu.
41. 41. Hundrað. Sextíu. 59. 59. 22. 81. 19. 100. 56. 84. 44. Leggur. 100. 85. 24. 30. 80. 140. 33. 97. 100. 48.
100. Two, three. Your sex. New. Leggur. Fjörutíu og fimm. Tax 2. Áttatíu og fimm. Tax 2. Fjörutíu. Fjörutíu og einn. Sextíu. Áttatíu og fimm. Níutíu og sex. Níutíu og átta. Leggur og leikur!
Pétur fór með sigur á hólmi þarna, ég hef ekki að gefa hennu gott klapp. Þökkum Valla fyrir drengilega keppni, ég hef ekki að gefa Valla gott klapp líka. Við viljum taka fram að hægt er að fara inn á Coolbet og þar er Sjalli Palli, kóðinn, það er innborgun að tvöföldum að 100 eurum, þannig hendist inn á Coolbet, nýtið ykkur það, gefum Coolbet gott klapp fyrir að gefa peninga. Við ætlum að kynna hérna Alex Mána, hann er skrifari í kvöld, gefum hún gott klapp. Og Atli Kolbeinn, það er kallarinn okkar. Næsti leikur er á milli Diljan Kolev og Alexanders Vegas. Það er Diljan Kolev sem að byrjar keppni. Hann kemur frá Pílufélagi Vopnafjarðar, mættur á stóra sviðið. Hann kallar sig The Lizard. Eðla. Hann byrjaði pílukasti 2022, engin Íslandsmeistaratitill, flest gul spjöld við leik í íslensku fótbolta, Diljan Kolev. Hei, ég vil að þið standið upp þegar þið komið! Standið upp! Og sem að deilir sviðinu með honum. Hann kemur alla leið frá Grindavík. Það er alltaf eitthvað gott sem kemur frá Grindavík. Hann er kallaður Lexi, heitir Alexander Veigar. Sturlu staðreind, hann er með skóstarð upp á 49, það er jafn stórt og löppin á mér. Fjöldi Íslandsmeistaratitla 7 talsins. Við bjóðum Alexander Veigar, velkomin á svið, standum að heyra ykkur! Harra! I'm living in that 21st century, doing something mean to it, do it better than anybody you ever seen. Do it, screams from the haters, got a nice ring to it. I guess every superhero need his theme music. No one man should have all that power. The clock's ticking, I just count the hours. Stop tripping, I'm tripping off the power. Jæja, sjávarútvegurinn Vopnafjörður versus Grindavík. Eruð þið reddi í sjallinn? Er búið að ná í könnu á borðið af bjór? Er búið að panta flöskuborð? Því nú spilum við pílu! Let's go!
45. Fjörutíu. Hundrað tuttugu og fimm. Sextíu. Áttatíu og einn. 100. Text 2. Leggur. $100. $140. $100. $125. $45. $140. $45. $80. $85. Ekkert skor. $46. Leggur. $45. 39. $81. $100. $140. Next two. $100.
56. Áttatíu og þrír. Áttatíu og tveir. Þrjátíu og sex. Sextíu. Leggur. Áttatíu og fimm. Áttatíu og þrír. Níutíu og fimm. Þrjátíu. 100. Sextíu. Fimmtíu og sjö. Fjörutíu og fimm. Fimmtíu og níu. Fjörutíu og átta. Þrjátíu og fjórir. Sextíu og fimm. Leggur. Áttatíu og einn. Tuttugu og sex. One hundred. One hundred and forty. Tuttugu og sex. Áttatíu og einn. One hundred and 75. Need your sex. Need your sure.
42. 49. 60. 15. 15. Ekkert skor. Einn. Ekkert skor. Leggur og leikur. Gib mir das Megafon, als hab ich schon feiern. Já, sjálfinn, 4-1 fyrir Davíð Kolum. Gefum Alexander líka gott klapp að heyri ykkur. Ég heyrði einhvers staðar að það veri léleg stemming í Sjallanum í kvöld, er það rétt? Hvernig er stemmingin Sjallur? Jæja, næstir á svið. Það eru Jón Ragnar Helgason og Matthías Örn Friðriksson. Við byrjum á því að kynna Jón inn. Hann spila líka hvað er að gerast fyrir píludeild Vopnafjarðar. Hann byrjaði í pílukasti í júní 2023. Enginn Íslandsmeistaratitil. Hann vill ekkert hafa neitt nickname, þannig ég kalla bara Nonni frændi í kvöld. Við bjóðum velkomin á svið, Jón Ragnar Helgason. Standið upp!
móti honum. Mér langar að kalla hann Þórsara, en hann spila fyrir Pílufélag Grindavíkur. Já, ok, hann er Dalvíkingur líka. Matti the Eagle! Hann hefur aldrei smakkað áfengi, fjöldi Íslandsmeistaratitla, þrisvar sinnum í 501. Hann byrjaði ekki í gær, heldur 2012. Matthías Örn Friðriksson. Þannig, kæri Sjalli, ég er búinn að spá í því lengi hvort við ættum ekki að spila pílu. Gefið gott klapp! Jón sem byrja leik, game on! After 3. Good to 8. Picture 5. Picture 3. Picture 7. Picture 5. Picture 4. Into the 228. Picture 7. Picture 6.
48. Tuttugu. Ekkert skor. Leggur. Sextíu. One hundred. Sextíu. Fjörutíu og einn. Fimmtíu og fimm. Sjö. Fimmtíu og átta. Fjörutíu og einn. Fimmtíu og átta. Áttatíu og einn. Fjörutíu. Sextíu. Hundrað tuttugu og fimm. Tuttugu og tveir. Þrettán. Sextíu. Sextán. Tuttugu og sjö. Átta.
Leggur. Áttatíu og einn. Níutíu og fimm. Sextíu. Sextíu. One hundred. Sextíu. Tuttugu og sex. One hundred. Tuttugu og tveir. Fimmtíu og sjö. Áttatíu og þrír. Fjörutíu og fjórir. Níutíu og sjö. Sextíu og sjö. Tuttugu og fjórir. Ekkert skor. Leggur. One hundred. Tuttugu og sex. Sextíu. One hundred and 40.
100. Text you. Text you. $100. $98. $41. Lekker. $95. $57. $88. $44. $48. $100. Text you. $85. $100. $48. $44. $88. $48. $3.
Leggur. Fimmtíu og sjö. Fjörutíu og þrír. One hundred. Texture. Fimmtíu og sjö. Fimmtíu og fimm. Eitt hundrað tuttugu og einn. Þrjátíu og átta. Eitt hundrað tuttugu og sex. Texture. Ekkert skor. Áttatíu og einn. Leggur. Texture. One hundred. Fjörutíu og einn. Texture. Fjörutíu og einn. Níutíu og fimm. Níutíu og fimm. Níutíu og fimm.
Action! Need your sure. Your film. Lekkur og leikur. Gib mir das Megafon! Das hab ich schon! Feiern! Já, ég held að Nonni Helga væri að fara að sigla þessu en þá kom Matti á öðru 100-inu, tók þetta 4-3, gefur hennu gott klapp! Gefur Nonna Helga líka gott klapp! Þá ætlum við að fara að vinda okkur í næsta leik. Búið að fylla á bjórkönnunar og svona eða ekki. Farið og fyllið á. Næsti leikur er á milli Lukas Knabik og Mike Reynolds. Það er Lukas sem kemur fyrstur á svið. Hann spilar fyrir Pílufélag Reykjavíkur. Hann byrjaði pílukasti 2021 og hann kallar sig The Monk. Við gefum Lukasi gott klapp, gjörið svo vel, standið upp. Just a young gun with a quick fuse. I was uptight, wanna let loose. I was dreaming of bigger things and wanna leave my old life behind. Not a yes sir, not a follow. Má ég heyri ykkur? The mode have a seat in the foyer. Take a number. I was lightning before the thunder. Thunder, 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 thunder. Næstur á svið. Hann er úr þorpinu. Spila fyrir Píludeild Þórs. Og hann heitir Mike the Bald Eagle Reynolds. Hann byrjaði að spila Pílu 2023. Við gefum honum gott klapp. Come on, Mike! Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old there. Má ég heyra þessi ykkur syngi vel? The trees, younger than the mountains, growing Tökum við til sjálfur. these country roads. Take me home to the place. West Virginia, Mountain Mama. Þið eru að standa ykkur vel. Þið eru að standa ykkur vel. Þið eru 90%. Ég væri til í að fá ykkur í 100. Má ég heyri ykkur sjálfinn? Því nú spilum við Pílu!
39. Punt 2. Nietjonier. Punt 5. Altitude. Tretton. 96. 45. 43. 19. 15. 44. 66. 26. 46. 45. 'n can score. Here's your six. Tolv. I can score. Trauchoniu. Lekkur. Twist away. Sexty. Sexty. Trauchoniu. Sexty.
132. Draucho sex. Björki. Centurion. Nício átta. Fjörutíu og fimm. One hundred. Fjörutíu og sjö. Leggur. Fjörutíu. Hundrað og fimmtán. Fjörutíu og þrír. Fjörutíu og einn. Hundrað og nítján. Áttatíu og fimm. Hundrað tuttugu og fimm. Tuttugu og þrír. Hundrað og átján. Fjörutíu og fimm. Þrjátíu og sex. Fjörutíu. Leggur. Fjörutíu og einn. Níutíu og fimm. Fjörutíu. Fimmtíu og átta. Fjörutíu og fimm. Níutíu og tvö.
49. Sextíu. Fjörutíu og einn. Fjörutíu og tveir. Sextíu. Áttatíu. Sextíu. Sextíu og tveir. Níutíu og fimm. Ekkert skor. Þrjátíu og átta. Sex. Leggur. One hundred. Tuttugu og tveir. Áttatíu og tveir. Áttatíu og sjö. Fimmtíu og átta. Fimmtíu og níu. Fimmtíu og fimm. Fjörutíu og sjö. Áttatíu og fimm. Fjörutíu og einn. Sjötíu og níu. Fjörutíu og fimm. Sex. Fjörutíu. Leggur og leikur.
Má ég heyra? Já, Lukas sildi þessu 4-1 og gefa hún gott klapp. Alles klar im BH. Gefum Mike Harnu líka gott klapp. Þá erum við nú að sigla inn í undanúrslit hjá körlum. Þeir sem eru mættir í undanúrslit, það eru Lukas, Matti, Pétur og Kolev. Gefum þeim gott klapp. Allir búinir að fylla á könnurnar. Einhver er búinn að panta sér flöskuborð. Ég er ánægð með það að menn sé að flaska sig upp hérna. Næsti leikur, hann er á milli Kolev og Pétur Rúrik. Er einhver hérna inni sem vill að Kolev vinni? Er einhver hérna inni sem vill að Pétur vinni? Ok. Þá fáum við fyrsta keppanda á svið. Dilja. The Lizard. Kolev. Standið upp. Við minnum að Sjalli Palli á Coolbet. Næstur á svið. Það er eiginlega galið að það sé ekki sponsor af Coolbet. Það er Pétur Ísbjörninn Rúrik. Gefum henni gott klapp! Hvað er ykkur? Blood starts pumping out on the streets, and traffic starts stopping for folks like me on the job from 9 to 5. I'm working. 9 to 5. What a way to make a living, barely getting by. It's all taking and no giving. They just use Já, við erum mætt hérna í undanúrslit. Staðan er þannig. Þegar ég segi hér á eftir, nú spilum við pílu, þá vill ég að þið takið undir þegar ég segi pílu. Við prófum þetta einu sinni. Og nú spilum við pílu! Einu sinni enn. Og nú spilum við pílu! Þarna, herðu, býta aðeins, ég var að fá símtal, SMS. Við þurfum að skipta yfir á undankeppni Eurovision. Nei, því við erum að fara að horfa á og spila pílu! Gefið þeim gott klapp!
32. Sextíu. Sextíu. 26. 40. 44. 41. 15. 60. 38. 24. 26. 60. 100. 62. 25. 100. 40. 'Ekkert skor. 56. 12. 18. 11. 12.
26. 66. 41. 30. 60. 60. 23. 62. 67. 62. 45. 43. 84. 85. 95. 48. leggur. Þetta er 21. Sextíu. 58. 21. 11. 55. 88. 84.
140! Text you. After your trade. Those sacks. I get score. Field trade. Checks. Need your three. I get scored. I get scored. Lekker. Text you after. Out at your film. Text you. Pensioneer. Sergio Fem. Text you. Out at your head. Sergio Fem. Sergio Fem. Sergio Fiore. Text you.
41. Nicho Fem. Tutto Fiore. Sexty. Einhundruð og 36. Þrjátíu og níu. Fjörutíu og einn. Áttatíu og sex. Áttatíu. Þrjátíu. Sextíu. Áttatíu og sex. Tuttugu. Fjörutíu og fjórir. Þrjátíu og fimm. Leggur og leikur fyrir College! Gebt mir das Megafon! Das hab ich schon! Feiern! Já, það var Dillian College sem fór með sigur á hólmi. Við þökkum honum fyrir, þökkum Pétri líka kærlega fyrir. Nú er komið að næsta leik í undanúrslitum, en nú ætla ég aðeins að prófa ykkur. Kunniði? Kóló,
Kolo, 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 Ture, ja, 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 og allir með! Kolo, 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 ja, ja. Veislan, næsti leikur á milli Lukas Knapik og Matthías Arnar Friðrikssonar. Maður heyri ykkur sjálfur! Hverjir hérna inni vilja að Lukas vinni? Hverjir hérna inni vilja að Matti vinni? Ok. Herra, þetta var alveg svo The Rap Battle í 8 Mile. Herðu, við fáum fyrstan á svið. Lukas the Monk Knapik! Just a young gun with a quick fuse. I was uptight, wanna let loose. I was dreaming of bigger things and wanna leave my old life behind. Not a yes sir, not a follower. Fit the box, fit the mold, have a seat in the foyer. Take a number. I was lightning before the thunder. Thunder, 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 feel the thunder. Lightning and the thunder. Við gefum Lukasi gott klapp. Á móti honum í undanúrslitum. Það engin annar en Matthías Örn the Eagle Friðriksson! Bye, herra! Og hvað það sem við ætlum að gera núna? Við ætlum að spila einu sinni en við ætlum að spila. Ég heyri ekki ykkur, við ætlum að spila. Let's go! Lukas Imperial Game On! Gesture. Text you.
27. Seks. 58. 28. 66. 11. 140. 85. 41. 26. 60. 92. 95. 97. 45. 28. 44. 40. 44. 40. Leggur. Bentonio. Átta. 45. 48. 48. 49.
85. 85. 78. 40. 99. 29. 60. 84. 'Leggur! Fjörutíu og fimm. 81. 60. 59. 45. 60. 25. 100. 30. 59. 60. 44. 100. 44. 96. 15. 'Leggur og leikur fyrir Matta!
Já, góði gestir, má ég heyra þessi í ykkur? Þetta fór 4-0. Gefum alltaf gott klapp. Und alle machen mit. Við skulum gefa Lúkasi gott klapp einnig. En nú komið að the ladies. Það eru konurnar. Við ætlum að vinda okkur beint í úrslit þar. Fyrst á svið og það er hún Brynja Herborg. Hún er frá Pílukastfélagi Reykjavíkur. Hún kallar sig The Herbie. Hún byrjaði í pílukasti 2020 og aldrei tekið út 170. Hún hefur tvisvarsinnum unnið í krikket og einu sinni 301. Við bjóðum velkomna á svið Brynja The Herbie Herborg. Og þá er mótherji hennar engin önnur en Ingibjörg Magnúsdóttir. Hún kallar sig The Angry Bird. Þannig þið vilja ekki mæta henni í Dimmuhúsasundi. Hún byrjaði pílu 2012, hefur aldrei farið á skíði, segir hún. Hún þarf að prófa það hérna fyrir norðan. 6 sinnum Íslandsmeistari í 501. Við bjóðum velkomna á svið Ingibjörg Angry Bird Magnúsdóttir. Don't wanna live as an untold story. Rather go out in a blaze of glory. I can't hear you. I don't fear you. I live now 'cause the bad die last. Dodging bullets with your broken past. I can't hear you. I don't fear you now. Wrapped in your regret. What a waste of blood and sweat. Ok, það er komið að því. Við erum mætt í úrslit hjá konunum. Þannig ég vil að stemmingin hækki svona 10%. Má ég heyra í ykkur? Sjalli Palli er skemmtimót. Það er ekki bannað að hvetja, það er ekki bannað að hafa gaman og fá sér, því nú spilum við. Því nú spilum við. Því nú spilum við. Let's go!
45. Joy. Brauchi. Brauchi. Finn. Pure joy. Altitude 8. Altitude 5. You're sure. Turtofin. Texture. Altitude. Need your fan. After your sacks. Lekker! Altitude 3. Your 6. Your 5.
38. Sure. Joy. Job. 25. Sexty. Virtue 3. Virtue. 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 Nício alta. Here. Ekkert skor. Ekkert skor. Leggur.
66. $100. Autootje 5. Autootje 8. Autootje 8. Backstreet. Tempio Fem. Texture. Nitio Fiore. Texture Sack. Lekker! Triaucho 8. Nicio 8. Giorgio 8. Giorgio 5. Giorgio 2. Giorgio 5. Nicio 5. $100. Giorgio 3.
129! Joy. Tutto 6. Lekker! Tutto 8. Eentje eruit, tutto 5. Eentje eruit, tutto 2. Sextio. Nitio 2. Texture. Altitude. Altitude 3. Pure joy. Pure joy. Out to 3. Pure 4. Pure 4. Pure 8. Tutu.
Score. Leikur og leikur fyrir Brynju! Gib mir das Megafon! Das hab ich schon! Feiern! Já, góði gestir. Það var hún Brynja Herborg sem fór með sigur á hólmi og vann þar að leiðandi flokkinn hjá konunum. Gefum Ingibjörgu líka glæsilegt klapp. Frábæri kandidatar þarna. Við förum í verðlaunaafhendingu á eftir. Hann engar áhugur. Núna, þar sem að við erum á frábæru tíma og það er eiginlega ótrúlegt hvað bæði gærdagurinn og dagurinn í dag, hvað þetta er búið að ganga hratt og vel. Ég vil enn og aftur þakka Píludeild Þórs kærlega fyrir. Gefið þeim gott klapp. Ég vil þakka ykkur líka. Herru, röddin er bara farin. Ég er svo 14 ára, byrja í mútum. Ég vil þakka ykkur kærlega fyrir ángríns, umgengnin í húsinu, hvernig fólk er búið að haga sér. Þetta er geðveikt. Takk kærlega fyrir ykkur. Það sem er að fara að gerast núna, við erum að fara í svona 10 til 15 mínútna pásu, fara og pissa, vökva sig vel, því að þegar úrslitin og köllunum verði þarna eftir, það er enginn að fara að sitja allan tíman. Þannig núna, við tökum okkur 10 til 15 mínútna pásu og verðið klár þegar úrslitin og köllunum byrja. Let's go! Respekt for the man, the Geisterbahn! Weiber, Weiber! Og heyra!
fulla larfinu með gullið í kjaftinum. Pappadón blast, blanda rom í glas meðan stelpunnar snerta sig við þetta lag. Þetta er ekki gert fyrir útvar, þetta er gert til að láta fólki sjúga mig strax. Viltu fokki blasa, kekki brasa, mucho Havana, ein með kassa. Þekki hennar leik og ég þekki þessa frasa. Þykjast ekki vilja fara heim með hala. Lifði hennar tala og þú þarft ekki að svara. Kortur 5 rúlum við saman út af nas. Ég er með 2 bók í vörunni, Rómeo og Julieta í skoltinum. Havana Club Barrel Brú í kverkanum. 2 homie á kantinum, 10 hal á leiðinni og það eru frængur á pungnum. So homie, hvað er fokk að gera? Ég vil ekki vinna, ég vil bara drekka drikk og slæta upp á frænk og segja bitch, viltu dick? Ég vil ekki vinna, ég vil bara drekka drikk og slæta upp á hal og segja gef mér drikk, bitch. Ég vil ekki vinna, ég vil bara drekka drikk og slæta upp á frænk og segja bitch, viltu dick? Ég vil ekki vinna, ég vil bara drekka drikk og slæta upp á hal og segja gef mér drikk, bitch. Ég vil ekki vinna, ég vil bara drekka drikk og slæta upp á frænk og segja bitch, viltu dick? Ég vil ekki vinna, ég vil bara drekka drikk og slæta upp á hal og segja gef mér drikk, bitch. Hvað ætlarðu að gera? Skandalisera? Ég er í ví og það er ekkert að því að klára þetta upp sem að það veikinn að frí. Þessi tvinga er til þess að drekka burt fyrir surtum burt en því sem stæðið er þurft og ég læta kjur. Drekk mig í mur, verð burt með lur, menn ég fæ mig slur. Ó já, því lífið það er ekkert mál þegar þú er shit, fuck farin frá. Offline og all out, fuck snakk og sjómarp og snemma sofa. Menn jóla kjóla þegar atvinnum minn hefur ekkert að bjóða og þjófa bóast og tófur hólar. Þeir rík við lífið, billið úr MLP, kallar nýs homie, romminu liggi, rockar slopp og drikki Reykjavík City. Reykjavík City, eru þið á halanum? Reykjavík City, ætlið að klípa trínið af þessu svíni? Reykjavík City, ég vil ekki vinna, ég vil bara drekka drikk og slæta upp á frænk og segja bitch, viltu dick? Ég vil ekki vinna, ég vil bara drekka drikk og slæta upp á hal og segja gef mér drikk, bitch. Ég vil ekki vinna, ég vil bara drekka drikk og slæta upp á frænk og segja bitch, viltu dick? Ég vil ekki vinna, ég vil bara drekka drikk og slæta upp á hal og segja gef mér drikk, bitch. Where it begun, I can begin to know it, but then I know it's growing strong. Wasn't the spring, and spring became the summer. Who'd have believed it'd come along? Hands, touching hands, reaching out, touching me, touching you. Sweet Caroline, the times never seem so good. I've been inclined to believe there never were, but now I look at
touching one, reaching out, touching me, touching you. Sweet Caroline, the times never seem so good. I've been inclined to believe there never was. No, no, no. Stend á hæðum og horfi yfir þorpið mitt. Bræður og systur þau berjast fyrir félagið. Í blóði grafið að ég bara hætti ekki. Heldur hjartað og ég er stoltur þossari. 603 stiflar á kassa minn. DFK frá pöllum mér í ströskandi. Rautt og hvít blóðstryminn úr því gleróni. Fættist inn í klúbbinn og þú veist ég fer ekki. Gengur göngun og þannig var ég alinn upp. Blóð og öskri mér rými upp á grasinu. Gullið fer upp að byrtu bissa rakettur. Ballið bæir rauðan harkatrú og dugnaður. Sé blóðdrópar rennur líka mann. Meðan þetta er fyrir þorpið þá er skítsama. Verð nauður, þakku til í þig. Ég verð nauður, þakku til í þig. Fættist inn í klúbbinn svo ég deyr fyrir hann. Að blæða rauð og hvítu er það eina sem ég kann. Ég set hendina á hjartastað og tekur næsta mann. Leip á endið inn í fendir, það er fyrir þorparann. Ég fættist inn í klúbbinn svo ég deyr fyrir hann. Að blæða rauð og hvítu er það eina sem ég kann. Ég set hendina á hjartastað og tekur næsta mann. Leip á endið inn í fendir, það er fyrir þorparann. Ég með svart undir augum, ég er á leið þessa tæklingu. Ferð ekki fram hjá mér, nei, ég tek við fast að takinu. Drep fyrir þessa rauðu, það er bara í æðunum. Og við förum ekki að taugum, þó allt sé í háspennu. Þú get opni og verði alveg handlamann. Þá ger ég allt fyrir ykkur elsku þorparar. Bið bara meit, ekki ætti að berjast, nei. Allir fyrir reitt saman skulu verjast, nei. Þetta er fjölskylda mín alveg þar til í deg. Grafið mig í þorpinu, þá er ég komin heim. Verð nauður, þakku til í deg. Ég verð nauður, þakku til í deg. Fættist inn í klúbbinn svo ég deyr fyrir hann. Að blæða rauð og hvítu er það eina sem ég kann. Ég set hendina á hjartastað og tekur næsta mann. Leip á endið inn í fendir, það er fyrir þorparann. Ég fættist inn í klúbbinn svo ég deyr fyrir hann. Að blæða rauð og hvítu er það eina sem ég kann. Ég set hendina á hjartastað og tekur næsta mann. Leip á endið inn í fendir, það er fyrir þorparann. Gib mir das Megafon! Das hab ich schon! Feiern! Weekend! Alles Klärchen am Bärchen, alles klar im BH, alles Rotscha in Kambodscha, alles wunderbar. Ich lass den Bimbam baumeln, alles fit im Schritt, nur das Höschen klemmt am Döschen und alle machen mit. Hvað heyri ykkur sjálfur? Harra!
komið að því. Úrslit í karlaflokki á Sjalli Palli 2024 hér í Sjallanum. Það eru tveir einstaklingar sem að keppa þar. Einn þeirra frá Vopnafirði og einn þeirra spilar fyrir Grindavík. Ég ætla að taka smá test fyrst og sjá hvernig salurinn er. Vinstri helmingur á salnum, hérna, má ég heyra EO. Má ég sjá miðjuna EO. Má ég sjá þetta til hægri EO. Má ég sjá allan salinn EO. Ok, okkur vantar alltaf þessi 10%. Má ég heyra EO. Ok, þetta er að detta EO. Ok EO. EO. Geggjaður. Herðu, við ætlum að byrja á því að kynna fyrsta keppanda inn. Þegar að hann lappar hér inn, þá vill ekki sá eina mannesku sitjandi í sætinu sínu og við ætlum bara að standa allan tíman. Þið sem að kunni að tjanta, þið tjantið og ég vil að salurinn taki undir. Fyrstur á svið í úrslitum karla, Mattias The Hugo Friðriksson. Stumble to the kitchen, pour myself a cup of ambition and yawn and stretch and try to come alive. Jump in the shower and the blood starts pumping. Out on the streets, the traffic starts jumping. And folks like me on the job from 9 to 5. Working 9 to 5, what a way to make a living. Við biðjumst afsökunar á vitlaust lag. Við gefum Matta gott klapp. Á móti honum hér í kvöld, alla leið frá Vopnafirði. Engin annar en Julian the Lizard Colum. Áður við byrjum, þá vil ég fá allt í gang. Og koma svo!
hvað við ætlum að gera. Við erum mætt í Sjallann og við ætlum að spila. Ég heyri ekki, við ætlum að spila. Við ætlum að spila. Let's go! Alles wunderbar. Ich lass den Bimbam baumeln. Það er Matti sem byrjar úrslita leikinn. Ég vil fá læti! Game on! Out to join. Text 2. Text 2. Fjörutíu og fjórir. Tóti, þetta er fyrir þig. 5,5 fjæs! Fjörutíu og einn. Áttatíu og einn. Fimmtíu og níu. Fimmtíu og fimm. Sextíu og þrír. Fjörutíu.
55. Sexty. One hundred. One hundred. Fjörutíu og fimm. Sixty. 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 Fjörutíu og fjórir. Áttatíu og fimm. Sextíu. Fimmtíu og sex. Tuttugu og átta. Leggur! 96. Áttatíu og þrír. Sixty. Sixty. Áttatíu og fimm. Sextíu.
83. $90. $60. $26. $100. $93. $59. $84. $114. Leggur fyrir Colley! $60. $70. $95. $41. $46. Oh, $144. $80. Leggur fyrir Colley!
32. 96. 100. 126. 100. 85. 59. 74. 60. 'Ekkert skor. 40. 'Ekkert skor. 90. 16. 'Leggur fyrir Matta! Hundrað 31. 60. 37. 60. 38. 133. 56. 134.
57. Leggur fyrir Matta! Sex. Áttatíu og fjórir. 96. Sextíu. 65. 43. 85. 94. 120. 100. Leggur og leikur fyrir Colin! Gib mir das Megafon! Das hab ich schon! Feiern! Weekend! Alles Klärchen am Bärchen, alles klar im BH, alles Rotscha in Kambodscha, alles wunderbar. Ich lass den Bimbam baumeln, alles fit im Schritt, nur das Höschen klemmt am Döschen und alle machen mit. Og Sotni með!
Já, góðir gestir, það var að Divian Kolev sem fór með sigur á hólmi. Gefum nú gott klapp. Við gefum Matta líka gott klapp. Hvað heyrast með ykkur? Jæja, þá er komið að verðlaunaafhendingu. Ég held að það sé bara best að byrja á forsetabikar karla og fá þá sigurvegarann hérna á svið. Sá sem vann forsetabikarinn, það var Þröstur Þór Sigurðsson. Gefum hann gott klapp. Er kallinn í húsinu? Þröstur fær eina nótt á Kea Hotels. Hann þarf að taka út í nótt. Nei, ég segi svona. Hvað er kallinn? Er hann ekki í húsinu? Þröstur, get over here! Ég sýnist þér ástæða fyrir hann vann forsetabikarinn. Þröstur, gefur hann gott klapp. Í öðru sæti þar 50.000 króna gjafabréf frá Múlaberg. Það er engin annar en Valur Sigurgeirsson. Gefur hann gott klapp. Gefur hann gott klapp. Þá er komið að flest 180. Það er 50.000 króna inneign hjá Coolbet. Það er engin annar en Alexander Veigar. Gefur hann gott klapp. Þá er komið að úrslitunum hjá konunum. Í öðru sæti þar var engin önnur en Ingibjörg Magnúsdóttir. Gefið þið gott klapp. Hún er komin í sitt fínasta púss. Hún fær eina nótt á Kea Hotel og 40.000 kall í Cold Hard Cash. Það er frá Píluter Close, en Píluter Close er að gefa $500.000 í seðlum í kvöld. Gefum þeim gott klapp. Kampinn alltaf vinnur í banka og svona. Búinn að draga þess fram hjá. Hann sendi öll dekkjur út á bílinn sínu fyrir þetta.
Í fyrsta sæti á konunum 50.000 krónar gjafabréf frá Verdi, 90.000 krónur í Cold Hard Cash. Engin önnur en Brynja Herborg. Þá það kallarnir úrslitin þar. Í öðru sæti í verðlaun ein nótt á Sigló Hotels, 40.000 kall í beinhörðum peningum. Engin annar en Matthías Örn Friðriksson. Gefum honum gott klapp. Þá komið að fyrsta sæti og að mér heyrist í allt kvöld fan favorite. Hver ætli það sé? Það engin annar en Dillian the Lizard Collins. Þannig það, herðu, þá í raun komið að lokum, hér bíða þess í kvöld. Akureyri Open í rauninni búið. Við viljum þakka Píludeild Þórs kærlega fyrir, gefum þeim gott klapp. David Oddsson. David Oddsson! Gætjandi bjóts. Við viljum þakka Örnu Rut mótstjóra kærlega fyrir. Ég hef aldrei verið á móti það sem þetta rúlar jafn smúð í gegn. Gefið Örnu meira klapp. Enda hún kann þetta upp á hár, tuðaði allan tíman og hann skilaði þessu. Sponsorarnir sem að voru hérna, þið sjáið það út. Ég vil einnig þakka skrifurunum og köllurunum Alex Máni og Atli Kolbeinn, gefið þeim gott klapp. Röddinn
Styrktaræðlar, Kjarnafæ, Tengir, Ví, Securitas, Viking, Coolbet. Ég gleymi ykkur? Kea Hotels, á ferð og flugi, Verdi. Gæinn sem kom með alla seðlana fyrir Dabba. Annars, þá gekk þetta frábærlega. Þetta verður árlegt hér með. Ég lofa því. Sannleik og Pítur Kostnæður fyrir hendur. Við þökkum X-Stone kærlega fyrir þessa frábæru live-útsendingu. Þetta verður á Stöð 2 Sport eða RÚV á næsta ári. Annars, það sem er að fara að gerast núna, það er þetta sveitaball klukkan 12:00. Ykkur er öllum boðið á það sjálfsögðu. Nú ætlum við bara að fagna og hafa gaman. Hins vegar, þeir sjálfboðaliðar sem vita hvað, að það er búið að rigga 36 píluspjöldum fram og tilbaka, upp og niður, borðum upp og niður. Núna þurfa einhver borðinni sjálfum að fara upp á efstöðina svo hægt sé að tjúta hér í kvöld. Leyfiði tæknimunnum og þeir sem eru að færa borðin, gefið smá frið við að vinna og hjálpið til. Ég er Dóri K. Ég þakka kærlega fyrir mig í kvöld. Lengi lifi Pílan, því nú spilum við! Því nú spilum við! Því nú spilum við! Geggjað, takk fyrir okkur!